Di Hamua Kadongan, jumpa muse di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata, jumolo mahita martangian. Asini rohama di hamu dohok dame, nasian debata mata, dohok nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul Asini rohani Jahoba tunaulo pauba roha. Marujahamai sian hatani debata di Jona tolu ayat 110 dohot pangodol hononna sian Jona bidu tolu ayat 10 songonoma didok disi. Jadi dung diida debata pabahenan nasida namulaki nasida siad dalan nasida naroai gabe di sol-sol debata ma rohana. Sahalak na marguarsi andi madabu siam motor. Di tobo mibana sahalak pardalapat sape posa pakilalana. Nama sai paingoto si andi di halebauna. Tung manolso lido rohana. Jala rade do ibana bertanggung jawab tu nama sai. Marhite nama sai gabe mubado rohani si andi. Di paubaibana hasomalanna. Naso manat di pardalanan. Noaing dung di paubaibana rohana. Gabe boy ibana tiruan tuak kadonganna. Tagan di pauba hutadame rohana siana kaparulau najat. Mubas yan hajahaton na gabi di ida debatado hamubao ni rohani pangisini hutadame. Jala gabi sumuang mulak rohani debata marnida nasida. Hata mulak rohani debata dison patuduhon paboa dang di halomohod debata hamatian ni halak parjahat. Alai hamubao ni rohani parjahat sian hajahaton nado di halomohon debata asa mangolu nasida. Radedo debata majakon mulak akapardosa naolo paubah rohana jalan naolo ro mulak muse tu debata. Barita naulion mangalehon pakirimon tu sude jolma paboa naukapdo hasesaan ni dosa. Tu manangisepe naolo paubahon rohana. Jala naolo muba managdikon akka dosa-dosa nai. Songo pangisi ni hutan niwe hita petar jodo majako nasini rohani debata. Marhite naolo hita marsitutu paubah rohata. Natarida may marhite-hite hamubaon diparangi di ngulu si gano pare. Tatinggal homa bako-bako na buruk. Tabay man nadenggan tu sude jolma. Jala ulama nadenggani. Ingok ma haluaon radedo di ngulu ni ganup na porsea. Naolo paubah rohana. Songon na pinatupan ni debata, napatuduho na sini rohana, to pangisi ni huta niniwe. Amen. Songon ni mahata ni debata, renunga dihita sadaryo, nunang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotuak kadongan, alamar hite, na doho dohita mangurupi ulaw marbarita naulirap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama, Mauliate debatama mangaramoti, Horas